yang sifat welas dan asih pada sesama, yaitu kami Ki Jalak Ganda Buana ngadeki kursi jagat Puralaya, yaitu jagat Puralaya. Pada waktu itu jagat masih kosong, keadaan awal-awal masih lenggang, masih dia Gusti yang melang manusia di alam dunia. Manusia pertama adalah Bapak Adam, kemudian Allah menciptakan Ibu Siti Hawa yang menjadikan gelarnya manusia di alam dunia, yaitu adanya laki-laki dan perempuan. Allah menciptakan dalam mengartikan kedebong, yaitu dalam menyebut adalah buminya wayang juga pelita pada dalam pasangan artinya wayang, juga kelir dalam menyebut adalah langitnya wayang penjeblok ketertiban mapak buana lir alir, yaitu dalam yang sudah menjadi pancarnya wayang. Wayang kulit ini disebut adalah tontonan yang berarti kita artikan adalah sebuah tuntunan. Tuntunan yang mana yang perlu kita perjuangkan, yaitu tuntunan yang baik juga tuntunan yang benar. Dalam juga yang jadi dalam tidak mengakui orang yang baik, dalam juga yang jadi dalam tidak mengakui orang yang yaitu sekedar memberi contoh dan teladan dari gambar wayang kulit ini. Kita bisa artikan sedikit demi sedikit menjadi contoh kehidupan manusia. Cuma beda manusia digerakkan dan tentunya Allah yang menilai hidup wayang kulit digerakkan pada dalam hidup dan matinya wayang dalang yang menggerakkan. Yaitu sifat nama sedikit demi sedikit kita ambil yang mana adalah ambil yang baik-baik, yang jelek jangan kita perbuat. Wayang disebut adalah Semar Bagranaya kebanyakan adanya wayang yaitu bisa disebut arti Semar. Kita jangan sampai tersamar arti secara guru, kita jangan sampai tertipu. Juga wayang kulit ini adalah menggerakkan sifat wayang yang jelas sukma wayang mari jalan, sukma dalam mari wayang. Suka Cengari. Nah, inilah kocak pertama. Di depan atau di pegunungan yang bernama Andong Sekali, seorang bergawan dihadap cucunya, seorang satria yang sudah meningkat dewasa. Nah, inilah kocak pertama, yaitu di pertapaan Andong Sekali. Juga yang bernama Begawan Wilau ini punya cantik, yaitu seperti seorang pembantu yang dinamakan cantik. Juga dia punya cucu yang dari memang sebelum lahir sehingga sampai lahir dan sampai dewasa, hampir umur lalampahan ataupun 25 tahun remaja ini. Nah, inilah kocak ke cerita pertama di pertapaan Andong Sekar yang bernama Begawan Wilau di hadapan cucunya, karena selama ini cucunya dilihat banyak melamun dan pusing. Para nayaga sehat yang sehat, alhamdulillah, sebab kunci utama adalah jangan sehat. Kita kemana juga kalau sehat, mudah-mudahan Allah memberi rezeki ya. Inilah kota pertama di pertapaan Andong Sekar. Seorang kakek atau penasehat yang bernama yaitu Begawan Wilau. Tapi cucu orang yang ini ada yang ini. Ya, mudah-mudahan sehat semuanya. Mana cantik? Wah, ada yang kita ngobrol dulu nih. Sebelum ponakan atau sebelum cucu aku datang, bahwa aku Begawan Wilau mau tanya dulu cantik. Sebab kita mesti tanya ke ngomongnya dulu. Kalau kita udah tanya ke ngomong, tentu kita tahu. Nah, betul. Kita pengen apa? Ya jelas. Ayo guru sini coba cantik, ngadep di hadapannya yang supaya jelas permasalahan apa. Nyambung anak setahun. Jadi yang masih dalam keadaan penerusi. Ya, saya mau ngomong ibu supaya hati yang ayo duduk dulu, duduk dulu. Kita tunggu cucu ya, bagaimana, apa yang kira-kira dia pengen, apa yang dia ingin. Iya. Jadi kebelah. Bersuaranya begawan laut di pertapaan Andong. Yang puluh ibarat pusing mah yang pusing. Apalah, jangan dipikirin, dia mah cuma bayar wayang. Wih, pantes itu ya apa? Kalau apa-apa lari ke rupiah mulu, kadang-kadang lagi nyari lagi juga. Jangan juga begitu, jam puluh. Dikit lagi. Pusing mikirin apa sih ya? Ya, ada aja namanya orang hidup. Iya. Kali pusing kalau ketemu perempuan lagi. Bukan, jauh itu gua jauh. Jadi dia kagak aja sepuluh ya. Orang maunya bocah mulu. Waduh, ini kalau gitu saudara semua ya mulungnya. Karena kumpul kita ya. Jangan khawatir, Bapak Ade Priyatna. Jangan khawatir, Bapak Ade. Lihat yang di panggung ini ada mamang, ponakan, Ece. Beres tak beres? Beres. Itu yang bilang tenang, Bang Boy ya. Bang Boy. Wah, Bang Boy itu dibagi-bagi yang dibawa-bawa aja itu. Emang apa yang dibawa-bawa? Oh, di jauh ribuan rumah kan Bang Boy mah begitu kalau dapat apa-apa dia mah. Kalau mau dibagi-bagi, jangan suka buka kaki. Kan ada mamangnya di saman. Ini sebenarnya ya apa yang dipikirin ya. Jadi saya juga nih cantrik sebagai pembantu jadi ikut pusing alias bingung. Oh, jadi kalau yang pusing juga sama, cantrik juga pusing sama ya. Nah, kepusing eyang mah bukan masalah permakan dan bukan masalah perpake belum. Nedi udah ada, Nedi? Ada. Pengen ke suara Nedi, jadi suara Nedi. Guys, tadi dipuri, Jadi dipuri jauh banget. Jauh ya? Oh, dia ngobrol sama bapak-bapak begitu dari pagi juga pada datang pagi. Pak Haji Catur ada hadir, alhamdulillah. Super, terima kasih, Pak Haji Catur. Jadi sebetulnya ini yang mikirin apa ya? Nih yang dipikirin ayah. Kagak biasa nih nyilung biasa. Cucu eyang yang bernama Bang Bang Kumala Brata selama ini kayaknya bingung aja bingung. Pusing aja kelihatannya pusing, tapi dia nggak mau jelas, nggak mau belak-belakan di hadapan eyang. Oh gitu ya Saman ya. Jadi Saman juga kalau ada maunya suka begitu. Oh tual toel ya. Oh begitu sengajakin. Udah jangan pelayanin Saman yang emang dari purbakala nih, Bang. Nggak di Jakarta itu belum zaman dulu si Saman, alhamdulillah masih sehat. Ih, kita bersyukur. Tuh, masa-masa yang akan datang, masa-masa yang bahkan masa depan, generasi penerus wayang kulit Betawi dia tuh ada di dalam Semanu Wijaya. Dia sama dia. Insya Allah sekalipun orangnya sudah mati, orangnya sudah meninggal, yang perlu seniman mah terus harus ada sama. Harus bisa kita kembangkan ya dia. Iya, belum juga mau dikembangin dong. Ya namanya mesti majuin. Dikembangin. Ya namanya mesti Bukan itu yang tumis kain putih dikembangin. Namanya dimodalin. Lu ditawain harus jatrik. Lagi ya orang-orang hidup jadi orang sehat gitu mau dikembangin. Ih, banyak pak kalau nggak bercanda apa wayang nggak keberes. Kunci modal utama wayang modalnya dalam, bercandanya mau panjang. Lah dia bang dalang kayak gini, baru udah lama baru dalang yang mau tahu. Masih ada penyiar ya. Nah itu bener. Ini juga insya Allah hati medap hidup, tapi dari penonton di depan ada Maelem belum. Maelem kakak saya belum. Katanya, udah semua orang gue pengen denger gitu tuh. Apa lu bisa dalam begitu itu? Nah, karena gue bukti. Didorong-dorong terus kita no, sama Bang Ade Priyatna yang punya rumah. Tapi udah clear belum ya? Udah alhamdulillah tuh. Yang pemberian dari Allah udah jadi turunnya. Masih cerah, masih diberi waktu. Kita bersyukur banget pada Gusti Yang Maha Agung Allah Subhanahu Wa Taala. Cuma itu satu-satu tempat kita bersyukur, kita meminta dan juga kita membawa pertolongan loh. Wah, beres nih yang lu. Lah, yang di pertapaan Andong Sekar, kalau kurang-kurang jaga diri, kalau kurang-kurang kita waspada pada diri kita, wah bahaya. Jadi kira-kira yang mau tanya sama Catri, ini cucu Eyang, pusingnya kenapa, pengen apa? Barangkali kalau sama Catri mah ngomong ya, Benar ya. Yang sama ya, nyanter sah. Udah, dan ditambahin man ya, walaupun gelap belum juga nggak ketahuan orang, kita tambahin tenang. Ini jam dulu memang pengen sawit dari tadi, wah, ayo memang ah. Jadi Catrik ini nggak tahu kemauan atau kepengen tujuan cucu Eyang ini. Waduh, yang selama ini cucu Eyang ini satria pertapaan Andong Sekar, biasanya ada apa juga mau bilang sama saya, ngomong sama saya. Tapi akhir-akhir ini benar-benar nggak pernah dia cerita tentang dia apa yang dipengen, apa yang mau. Itu gelap sekali, saya belum tahu. Sama kalau gitu jam saman. Iya, jangan kan ke Eyang, kali ke Eyang mah takut sama dia. Dia beka sesuatu. Ini kalau yang mau ceritain tentang cucu Eyang panjang bener sama. Bisa nggak ada udahnya, kasihan Bajidor yang mau mesen lagu-lagu. Emang gimana ceritanya yang nih diceritain sedikit ya saman ya. Sebab tentunya takut ada yang dari Jawa Timur, dari Jawa Tengah ya mana, dari Solo kan beda. Walaupun wayang juga bahasanya kan lain-lain. Ada bahasa wayang kulit Jawa, wayang kulit Bali, wayang kulit Tengah. Kalau kita ini asli wayang kulit Bekasi saman. Jadi yang dinamakan wayang kulit gado-gado sebenarnya ini. Nanti ada bahasa Jawa, ada bahasa Sunda, ada bahasa Medan, ada bahasa Betawi sama. Tapi insya Allah nanti digarap sama Ki Dalang Sultan Wijaya. Jadi sebenarnya gini aja kalau kata kita mania samanya. Lima kalau kata Catrik saman. Lebih baik kita tanya di depan orangnya mau apa, pengen apa. Sebab kalau dia selama bingung, selama pikiran begitu mah nggak belak-belakan, nggak jelas-jelas, bisa jadi soun sama. Apa sih soun? Soun. Soun. Nggak aneh, Mang. Aneh si Catrik kalau ngomong takut banget diambil orang, pelan-pelan aja kalau ngomong mah. Itu kayak perlu kalau ngomong begitu yang ada juga bukan soun, loksun. Mungkin ada yang ngerti, ada yang nggak sama. Ini bahasanya Betawi, ada yang bahasa Jawa dulu. Loksun tuh kalau bahasa sekarangnya seperti kayak stres sama dia. Oh kalau gitu mendingan dipanggil aja kali ya sama dia. Nah maksud saya itu, saya setuju. Nah Yaga juga kalau buru-buru makanya setuju. Biar buru-buru kelar, Naya juga, Nayaga buru-buru istirahat, punya rumah juga udah rencana ada yang mau ngitung. Si Catrik, apa si Bulung, apa si Maman, hampir sama pengennya jumlahan. Coba Catrik panggil cucu Eyang, ngadep di depan Eyang supaya apa kemauannya dan apa senengannya, supaya Eyang bisa jelas, bisa tahu. Barangkali kalau ada Catrik kan dia bisa belak-belakan ya sama dia. Wah kalau gitu baik, saya panggil aja yang nggak usah disamperin, panggil dari sini juga kedengeran. Wah nggak bisa ya, nanti saya panggil. Baik. Barangkali kalau saya ke sini bisa belak-belakan. Coba, coba, coba. Ngajakin udahan. Ada apa ini? Kaula didorong-dorong dipanggil. Itu dipanggil sama orang tua. Biar itu eyang kita anggap aja orang tua. Kalau ada sesuatu yang dipikirin, ada yang sesuatu dipengenin, belak-belakan aja. Karena jangan ditahan-tahan apa barang. Jadi harusnya kaula ngomong Lah mendingan ngomong. Biar jelas, biar ketahuan. Ayah Ika juga tahu mulut pengennya apa. Baik, Catrik. Kaula pasti bakal menjelaskan ke hadapan Rama Eyang. Nah itu paling nanti Mas Catrik pun tinggalin dulu ya supaya ngomongnya nggak malu, belum, ya kan? Ampura kaula, Eyang. Iya, ada apa, cakep, ganteng. Kira-kira kita ada kepengen, ada kesuka. Mendingan belak-belakan, terang-terangan biar nama yang jelas. Kaula merasa takut sama Eyang. Ih, jangan takut-takut tentang kebenaran mah. Kecuali kita berbuat salah, berbuat dosa, wajar kita takut. Tapi kalau soal kebaikan mah, belak-belakan depan yang mual, yang berjanji mual mana kalau mau. Ayo, kepengen apa? Kali pengen berumah tangga, ya belum ya? Kali pengen makan yang enak, pakai yang bagus. Lu kedengeran katanya siapa yang bilang WA lu? Kawin sama sinden ya. Zaman wayang zaman dulu belum ada WA, kasih tau lu. Kuping yang masih normal katanya suruh WA. Ampura kaula, Eyang. Banyak salah, banyak dosa di hadapan Eyang. Terus terang kaula merasa takut, merasa khawatir yang tidak bisa membuktikan atau nggak sanggup niat dan tujuan kaula. Iya. Lah, kalau udah diomongin mah bisa nggak bisa juga ya sama dia. Enteng dan berat mah tugas eyang. Sebab kalau eyang mah dengan anak ini sama sekali bukan dianggap cucu sama juga anak eyang. Oh, Saman belum tahu namanya ya. Jangankan sama yang begitu. Kita kalau airnya kurang, termos kosong bawa aja ke sana. Jadi cucu eyang ini namanya Bang Bang Kumala Brata. Aman? Apa sih? 10? Ya nyangkaan buat tambahin. Tenang, tenang. Jadi ini namanya Bang Pulung Satria Pertapaan Andong Sekarta, cucu eyang namanya Bang Bang Kumala Brata. Ini yang namanya Bang Bang Kumala Brata. Bang, ini. Jangan dipanggil Bambang aja lu kan, kalau ada si Bambang datang. Namanya Bang Bang Kumala Brata, biar Pulung jelas, Nayaga jelas, panjang juga pada tahu. Ini sekarang Bambang Kumala Brata umurnya hampir, kalau nggak salah nih, mohon maaf, hampir 25 tahun lebih loh. Dan juga biar tahu Nayaga panjang, Bang Bang Kumala Brata ini dari semenjak dia di kandungan, dalam kandungan ibunya, bapaknya mau belum tahu lu. Belum kenal bapaknya, cuman hanya paling nama, itu pun eyang yang paling ngasih tahu. Apakah kira-kira itu niat dan tujuan anak Bang Bang Kumala Brata? Jangan takut, ayo. Kalau memang tujuan itu, insya Allah yang bisa membantu. Sekalipun nyawa bakal jadi perjuangan yuk, jadi korban, yang bakal membela anak Bambang Kumala Brata. Dua, kalau kira-kira memang yang kagak kuat membela Bambang Kumala Brata atau yang cuma hanya sekedar lu, mau nanti sampai gede begini dari semenjak kandungan 9 bulan, Lahirnya Bang Bang Kumala Brata, kan orang tuanya udah tahu. Nah, iya, pokoknya masalah ilmu penemu aja pengerti budaya Tuh. Iya. Sebab apa? Yang biar tua juga ya wajar, kita harus dulu tahu. Emang tua kudu tahu ya. Nah, itu. Sebab apa kita dipanggil bapak? Mesti kita harus paham. Nah, itu Yang namanya